Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdörp-Koort. Ja, ik meld mi hier nu weer, wiel dat geiht hier bi dit Feld Nummer 11, geiht op Enn dör. Ene Tour heff ik mi jetzt noch weer wegfohren. Un dat Ergebnis seht ji dor boven, 64.000 Euro. De letzte Tour, de ji nich sehn hebbt, de Offohrer wegbrocht hett, hett 19.800 inbrocht, glööv ik, ungefähr. Ja, un nu, Gott sei Dank, is dat hier op Enn. 3,5 Stunnen döschen. Aver nich in eens, ik heff dat Speel tüschenin mal ünnerbraken. Aver, oh, Vorsicht. Ja, Lüüd, rutscht doch nich op ut, ik wisch dat naher weg. Ach Mann, is dat en Scheiße, ey. So, nu geiht weer goot. Ik mutt mi unbedingt mal de Nösenhoor reparieren. Oh, ik glööv, dor kummt noch een. Ah, so. Ha. Oh, Jesus, nee. Ja. So. Nee. Nich noch ene. Wacht eerst, bit ik dreiht heff. Ik heff noch en Schluck vör. Dat wull ik nu ok ja nich, ne? So. Jo. Ik will noch en Schluck Kaffee nehmen. Dormit dat oll Jörken weggeiht. Oh Mann. Also, worüm heff ik seggt, Kaffee drinken, dormit dat Jörken in de Nöse weggeiht? Ja, denn mutt ik de Nöse dor insteken un mi dat dörtrecken, oder wie? Ja, un denn mutt wi jetzt överleggen, wat wi jetzt maakt. Lose oder in Ballen? Ik weet noch nich. Ik glööv ja eher beides. Dat wi uns jetzt eerstmal den Futtermischker op den Hoff setten. Ik weet bloots noch nich, wohen. An'n besten direkt, ik wull hier an'n leevsten direkt neven den Futtertrog bi de Keih hebben, aver dor mutt ik mal kieken, dat weet ik noch nich. Ja, das ist das Ende. Oder wo heet dat? Dat is dat dünne Enne, dat dicke kummt noch. 73 %, 74, een Monat köönt wi noch, wa? So. Jo, jo. Ah, ja. Denn mutt ik naher kieken, wo de Keih ünnerbrocht sünd hier. Dat heff ik noch gor nich sehn. Hopentlich nich so wiet weg von dissen Hoff. Dat weer nich goot, wenn de so wiet weg is. Mooi, wenn allens binanner is, aver dat is et ja nich, ne? Dor bün ik ja immer Fründ von. Wenn de Schape, Keih un Swien un wat noch allens gifft. Na goot, Swien nich unbedingt, aver wenn dat all binanner op een Hoff is. Na, wullt du woll anholen? Un warrt bold passeert. Oh, 89 %. Ah, villicht köönt wi noch eenmal aftanken, wo sünd. Een Bahn kriegt wi woll noch, wa? Ja, 92. Oh, dat passt, dat is en Bahn kriegt wi noch. Denn is dat Geld doch nich wieder. So. Stopp. 97, so, jetzt köönt wi aftanken. Nu köönt wi aftanken. Na, wo du geboren? So. So, een Ding noch. Den Trecker köönt wi denn ok wegschicken. Op siene letzte Fohrt dorhen. So, oh, ik seh jüst, dat warrt Tiet mit knapp hier, mit Tiet hier. De Michi is online, wi wullen vör tosamen jagen. So. Dat ik even gau op Tour krieg hier. So, un weg. So. Un de Utfohrt finnen hier. Oder wat, nee, dat is mi to knapp. Ik glööv, de laat ik stahn. De schick ik bi de nächste Deel los. Ja, genau. So wiet hen is ja nich. Ja, genau, de schick ik bi de nächste Deel los. Jetzt mutt ik blots, hier geiht lang. Nee, dor. Ik heff mi verfohren. Ah, nee, dor. Goot, de laat wi denn eerstmal stahn un maken dat wedder in de nächste Deel. So, Handbremse un ut. Denn de Rest noch in'n Dösken. Un denn maak ik Fieravend. So. Na, een, twee, een, twee, een, twee. Oh, dat Ding süht so goot, du. Herr Jesses. Noch 4 Stunnen Arbeit. Zack. So, hier geiht 't los. Jo. Un af, Trimo. Nee, dat krieg ik in den Hänger nich mehr in. Nee. Schade. Dat funktioneert nich mehr. Ach, heff ik gor nich to Enn lopen laten. Ah, shit, na goot. Ah, is goot kamen. So. Ah, för dat korte Stück noch Tempomat inschalten lohnt sich ja nich, ne, aver denn nutzt mien Gaspedal nich so oft. So. Ja, dor is denn tegenan is Feld 23, de is denn as nächstes dran hier, de Weide dor. Mal kieken, wat wi dor mit maakt. Aver eerstmal mööt wi hier ja noch affohren un düngen un nee seien un grubbern un wat nich all. Jep. So. Ene Runne noch. Denn hebbt wi 't. Ah, een Spier blifft noch stahn. Aver glööv, de vergeten wi mal, wa? So. Nee, dat weer de. Fertig. GPS ut. Jo. 15 % sünd dorbi över. Ik mutt mi so ümkieken, wo sünd denn woll de Kaje? Ach, de Kaje sünd schräg gegenöver. Ach, de sünd gor nich. Nee, de sünd op anner Siet. Aha. Wat is dor bi Feld 4 denn för 'n Teken? Kennt dat well? Un de Schape, wo sünd de Schape? Schape sünd hier gor nich. Doch, dor boven is Wull verköfft. Denn sünd ok irgendwo Schape hier. De seh ik so noch nich, aver kaamt wi denn ja achter. So. Ja, dormit is Feld Nummer 11 eerstmal mit Dösken ofslaten. Dat Ding köönt wi denn wasken un in de Schüre, wenn wi so wiet fertig sünd. Dat kummt aver eerst in'n nächsten Deel. So, ik stell di eerstmal hier so fein hen. Hier so. Jo. Denn maak ik di mooi ut. Handbremse antrecken. Wat is denn dat dor jetzt hier? Dor wull ik doch mal na kieken hier. Hier Stroh, Gras un Silage. Un wat is hier? Is hier en Futtermischer? Wacht mal, wenn ik dor ingah, zeigt de denn wat an? Nee. Ik wull mi ja en Futtermischer kopen. Un wenn de hier, dat Dings hier en Futtermischer is, denn. Ach nee, dat is Lager, is dat bloots. Ah. Dat heff ik ja noch gor nich sehn. Dor is ok 'ne Seimasch. Ach so, wacht mal. Dat is Lager hier. Aha. Aver ik, wacht mal. Ik mutt dat hier rinkippen. Ach, hier kippt, nee, Moment, dat is ganz anners hier. Dat is Strohlager. Un denn kann ik hier rinfohren. Un denn tipp ik ja mal op, dat hier Trigger sünd, wo ik dat inkippen kann. Hier. Wietzen. Gerste. Raps. Un Mais. Ah. Un hier sünd de beiden. De beiden Seimaschinen. Ja, denn bün ik ja bliede mit. Denn laat mi hier noch mal even ümtotüdeln. Ach, un hier kippt man, ah, so. Also, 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 un hier kann man, ah, so. Hier kann man afladen. Ah, goot. Denn nu. Aha. Ja, so. Wi maakt denn eerstmal Sluss. Un wenn ji jo jetzt fraagt, wat maakt wi as nächstes oder hebbt wi dat denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS 15 op de Toonsdorf-Map speel. Nee, Map, Koort speel. So, bit denn. Winke.